Gwechall e vije gwraet pardon ha vije bern gwraet pred bras ha hañ vije gwraet rannoù da tout ha vije tout an dud o debriñ hañ hag ar plas-se war ar pod prepariñ boued a oa fe na graet soup ha ragout prepariñ traoù neteut goude an overenn oa dud even aperitif ha goude deus taol tout an dud kwa. Ha hemañ dreist-tout 'm ret kont ha kollet e lagad. Lagad gwer na. Koll e lagad gantañ. Ha glask partout e lagad. E ba e gourdoù 'm eus ket tennet anezhañ koulskoude. Ken ha klask, ken ha klask. Un all hein, une rechange. Ha fin, laka e lagad Oh, mat gant hini tu manaka Fe tremen un devezh da kaout e lagad. Tout devezhioù goude oa un oa deuet ivern. Unan o kaout zammet aze Ha fe oa ket e goste daou deso oa ket e goste. Fe hiziv e gant meusin fe Fin gortoz gortoz daou devezh pe daou c'hoazh goude n'eo ket n'eo ket gwell afer situation hein daou devezh eo mont gostez nebeut hein. Ma ma n'a ket an traoù de de galant evit tout devezh hein. Fin fin devezh goude fin hin a etan gant neuze. N'on ket bet gostez c'hoazh mais eo ballon Fe me an re poull-remechoù dit aze da meno a fe un espèce poull da lakaat an dour. Tout comme lonk-se wech ket div jom a goleri a den traoñ maez. A fe da kemer tout di louzoù mann bet mann bet maez. A fe hen ha rentañ ti meus sin Fe me an akaouet an traoù tamm bet me hein. Fe sin a di go din mont wel spécialiste. Bremañ vez traoù hein, voulez pas un risque ça va être Vez ket kameskop mais coloskopie voilà. Je dis coloskopie va fe qu'est-ce qu'est-ce un hospital ou quoi coloskopie ah mon hospital là. Fe ma lezin krog da sellet war e machin, fe fe sklaer situation, sklaer situation. A-greiz-tout 'meus wel al lagad. Ha peseurt ez eo? Tostaat a lagad. Ha hemañ gant paotr 'meus 'meus ket kalz kofiañs en eno, me.